Mü'minun suresi 118 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Gerçekten müminler felaha, huzur ve kurtuluşa ermişlerdir ki, onların özellikleri şöyledir. Onlar namazlarında huşu içindedir. Şuurla ve korkuyla devamlı huzur halindedir. Çünkü namaz, Allah'la ahitleşme ve akitleşmeyi tazelemektir. Ayrıca namaz, abidleşmedir. Yani kulluk görevi ve Kur'an'ın tamamının sorumluluğunu üstlenme bilincidir. Onlar lağviyattan, boş ve nahoş söz ve işlerden ve hayasız görüntülerden yüz çevirenler, hayırlı ve yararlı işlere yönelenlerdir. Kötülüklere muarız olup, muhalefete ve mücadeleye girişenlerdir. Onlar zekat verecek şekilde helal kazanmak ve zekat vergisini uygulayacak adil bir düzeni kurmak için çalışıp gerekli çabayı sarf edenlerdir. Ve onlar ırzlarını, namuslarını ve iffetli durumlarını titizlikle koruyup muhafaza edenlerdir. Ancak eşleri ya da sağ ellerinin sahip olduklarına, yani sorumluluklarını üzerlerine aldıklarına ve resmi ama özel mazeret ve müsaadeyle yapılan nikah sözleşmesi caiz bulunanlara karşı tutumları hariçtir. Çünkü bu konuda kınanmış değillerdir. Fakat kim bundan ötesini ararsa artık onlar sınırı çiğneyenler ve günaha girenlerdir. Gerçekten kurtuluşa erecek müminler şunlardır ki, onlar emanetlerine ve verdikleri sözlere riayet ve sadakat üzerindedir. Onlar salavatını, bütün Kur'an ahkamını ve İslami kurumları da titizlikle korumak için cehdü gayret gösterenlerdir. İşte yeryüzünün hakimiyetine ve ahiretin nimetlerine varis olacak onlardır. Ki onlar Firdevs cennetlerine de varis olacaklardır. İçinde de ebedi olarak kalacaklardır. Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan yarattık. Sonra onu bir su damlası olarak savunması sağlam bir karar yerine, ana rahmine yerleştirip bıraktık. Sonra o su damlasını bir alak, embriyo olarak yarattık. Ardından o alakı, hücre topluluğunu bir çiğnem et parçası olarak yarattık. Daha sonra o çiğnem et parçasını kemik olarak yarattık. Böylece kemiklere de et giydirip donattık. Sonra bir başka yaratışla onu tastamam inşa edip hayata çıkardık. Yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir. Anlamaya çalışınız. Dünya hayatınız ve imtihanınız bittikten sonra bunun ardından siz gerçekten ölecek olanlarsınız. Sonra siz gerçekten kıyamet günü diriltilecek ve amellerinizin karşılığını bulacaksınız. Andolsun biz sizin üstünüzde 7 yol, gök tabakalarını ve duyu organlarınızı yarattık. Biz yaratmada gafiller değiliz. Asıl siz gafletten uyanınız. Her yıl biz gökten belli bir miktarda su indiririz ve onu yeryüzünde belli bölgelerde yerleştiririz. Şüphesiz biz onu kurutup giderme gücüne de sahibiz. Böylelikle bununla, o yağmurla size hurmalıklardan, üzümlüklerden bahçeler, bağlar inşa edip geliştirdik. Ayrıca içlerinde çok sayıda meyveler vardır ki sizler onlardan yemektesiniz. Ve daha çok Tur-i Sina'da, Akdeniz iklim kuşağında çıkan bir ağaç, zeytin türünü de yarattık ki, o yağlı ve yiyenlere bir katık olarak bitmekte, ürün vermektedir. Gerçekten evcil hayvanlarda da sizin için bir ders, ibret vardır. Karınlarının içinde olanlardan, süt ve yumurtadan size içirmekteyiz ve onlarda sizin için daha birçok yararlar bulunmaktadır. Sizler onlardan yiyip durmaktasınız. Ayrıca binek olarak onların üzerinde
ve gemilerde taşınmaktasınız. Andolsun biz Nuh'u kendi kavmine elçi olarak göndermiştik de, böylece kavmine, ey kavmim, Allah'a kulluk edin ki, onun dışında sizin başka ilahınız yoktur. Yine de sakınmayacak mısınız deyip uyarmıştı. Bunun üzerine kavminden inkara sapmış önde gelen azgınlar takımı dediler ki, bu Nuh, sizin benzeriniz olan bir beşerden başkası değildir. Size karşı üstünlük elde etmek istiyor. Eğer Allah öne sürdüklerini dilemiş olsaydı, muhakkak üstümüze melekler indirirdi. Hem biz geçmiş atalarımızdan da bunun dediklerini işitmiş değiliz. Hazreti Nuh için o, kendisinde delilik bulunan bir adamdan başkası değildir. Onu belli bir süre gözetleyip kontrol edin demişlerdi. Hazreti Nuh, Rabbim, beni yalanlamalarına karşılık bana yardım et diye dua etmişti. Böylelikle biz ona gözetimimiz altında ve vahyimiz uyarınca sağlam ve sanatlı bir gemi yapıver dedik. Nitekim bizim emrimiz gelip de tandır kızışınca, yağan ve kaynayan sular her tarafı kaplayınca, onun içine her ikişer çift ile içlerinden aleyhlerine söz geçmiş olanlar dışında olan aileni de alıp yerleştir. Zulmedenler konusunda bana muhatap olma. Çünkü onlar boğulacaklardır diye vahyettik. Böylece sen beraberinde olanlarla gemiye bindiğinde o zaman bizi o zulmeden kavimden kurtaran Allah'a hamdolsun demelisin. Ve Rabbim, beni kutlu bir konakta indir, en bereketli ve şerefli menzile eriştir. Sen menzile yetiştirip konuklayanların en hayırlısısın diye dua etmelisin. Hiç şüphesiz bunda, Nuh tufanında insanlar için ibretler ve ayetler vardır. Ve biz gerçekten herkesi ve her kavmi böyle imtihan ve denemeden geçiririz. Sonra onların ardından bir başka insan nesli yaratıp inşa ettik. Onlara da kendi içlerinden Allah'a ibadet edin. Onun dışında sizin başka ilahınız yoktur. Yine de sakınmayacak mısınız desin diye bir elçi gönderdik. Fakat kendi kavminden inkar edip ahirete kavuşmayı yalanlayan ve kendilerine dünya hayatında refah, imkan ve iktidar verdiğimiz önde gelenler, zenginler ve yöneticiler dedi ki, bu elçi ve davetçi sizin benzeriniz olan bir beşerden başkası değildir. Kendisi de sizin yediklerinizden yemekte ve içtiklerinizden içmektedir. Bunları sizden farklı ve faziletli görüp itaat etmeniz gereksizdir. Servetine ve siyasi yetkinliğine güvenen kimseler, çevrelerini şu sözlerle etkileyip yönlendirmekteydi. Eğer sizin benzeriniz olan bir beşere boyun eğecek olursanız, andolsun o takdirde siz gerçekten hüsrana düşen, aciz ve şahsiyetsiz kimselersinizdir. O elçiler, ölüp gittiğiniz, toprak ve kemik haline geldiğiniz zaman, sizin mutlaka yeniden diriltilip çıkarılacağınızı mı vaat etmekte? Siz de inanıp bunların peşinden gitmektesiniz, öyle mi? Heyhat size vaat edilen şeye, ahiret ve cennete heyhat. Bu adam gerçekleşmesi imkansız vaatlerle sizi kandırıvermektedir. Böylesi asılsız ve imkansız şeylere inandığınız için yazıklar ve hayıflar olsun size. O sandığınız ve sahip çıktığınız cennet sadece bizim yaşadığımız bu dünya hayatından ibarettir. Sonunda ölürüz ve şimdilik yaşarız. Biz ahirette diriltilecek değiliz. Halbuki o ise sadece sizin gibi bir adam, insandır. Allah üzerine sizi aldatıp yalan uydurmaktadır. Bu nedenle bizler de ona inanacak değiliz demişlerdi. Hazreti Hud, Rabbim, beni yalanlamalarına karşı bana yardım et demiş, Allah'a yönelmişti. Cenab-ı Hak ise az bir süre bekle.
onlar yakında gerçekten pişman ve perişan olacaklar diyerek onu teselli etmişti. Derken hak ettikleri cezaya karşılık olmak üzere o korkunç çığlık onları yakalayıverdi. Böylece onları bir süprüntü, çer-çöp kalıntısı kılıverdik. Zulmeden kavim için hayır ve huzurdan uzaklık ve yıkım olsun, kahredilsin. Sonra onların ardından başka nesiller yaratıp inşa ettik. Ümmetlerden, millet ve medeniyetlerden hiçbiri kendisine tespit edilmiş eceli ne öne alabilir ne erteleyebilir. Sonra birbiri peşi sıra elçilerimizi gönderdik. Her ümmete kendi elçisi geldiğinde onu yalanladılar. Böylece biz de onları yıkıma uğratıp yok etmede kiminin izinde yürüttük ve onları tarihin anlatıp aktardığı bir hadise, efsane, hikaye kıldık. İman etmeyen kavim için yıkım olsun, kahredilsin. Sonra Musa ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Firavun'a ve ileri gelen çevresine emirlerimi tebliğ etsinler diye. Fakat onlar yücelik gururuyla büyüklendiler. Hak'tan ve İslam'dan yüz çevirdiler. Zaten onlar büyüklenen zorba bir topluluk idi. Firavun ve avanesi şöyle demişti: kendi kavimleri bize ibadet, kulluk ve kölelik edip dururken, kalkıp bizim gibi iki insana mı inanıp, bağlanıp peşlerinden gidelim? Böylece onları, elçilerimizi yalanlamışlar ve yıkıma uğrayanlardan olup gitmişlerdi. Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik. Belki onlar, Yahudi topluluklar hidayete erer diye merhamet ettik. Biz Meryem'in oğlunu ve annesini bir ayet, ibretlik bir mucize kıldık ve ikisini barınmaya elverişli bulunan ve akarsuyu olan bir tepede yerleştirdik. Ey elçiler! Güzel ve temiz olan şeylerden yiyin ve salih ameller işleyin. Çünkü gerçekten ben yapmakta olduklarınızı bilmekteyim. Ve işte sizin bu ümmetiniz tek bir ümmettir. Dinin temel esaslarında ittifak ve İslam'a bütünüyle itaat eden İslam milletidir. Sizin Rabbiniz, yaratan, rızıklandıran, koruyan ve sizi eğitmek ve disiplinize etmek üzere kanun koyan, sahibiniz de benim. Öyle ise benden korkun ve emirlerimi tutun dedik. Fakat onlar buna rağmen din işlerini kendi aralarında farklı kitaplar halinde böldüler. Her bir hizip, ekip, parti kendi ellerinde olanla yetinip sevinmektedir. Cezalarının verileceği bir süreye kadar sen onları daldıkları gaflet ve cehaletleri içinde bırak. Sonunda göreceklerdir. Onlar sanıyorlar mı ki kendilerine verdiğimiz mal ve çocuklar gibi dünyalık geçici nimetler ve yetkiler ile biz onların hayrına koşuyoruz ve iyiliklerine çabalıyoruz diye mi bunlar verilmektedir? Hayır, onlar nasıl bir akıbete ve musibete doğru sürüklendiklerinin farkında ve şuurunda değillerdir. Gerçekten Rablerine olan haşyetlerinden dolayı saygıyla korkanlar, Rablerinin ayetlerine, hepsine ve hürmetle iman edenler ve uyanlar, hiçbir şeyi ve hiçbir şekilde Rablerine ortak koşmayanlar, gerçekten Rablerine dönecekler diye vermekte olduklarını, zekat, infak ve sadakalarını kalpleri ürpererek verenler ve başa kalkmayan kimseler var ya, işte bunlar hayırlarda yarışmaktadırlar ve onlar bundan dolayı öne geçmektedirler. Biz hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Elimizde hakkı söylemekte olan bir kitap, herkesin hayatı ve bütün davranış kayıtları vardır. Ve onlar hiçbir haksızlığa uğratılacak değildir. Fakat onların kalpleri bundan dolayı Kur'an'dan ve ahiret hesabından yana
bir gaflet içindedir. Allah'ın kelamını okuyup anlama ve uygulama gayreti gösterilmemektedir. Üstelik onların bunun dışında yapmakta oldukları bir takım kötü şeyler de vardır. Onlar bunun için çabalayıvermektedir. Nihayet onların refahtan şımaran önde gelenlerini, yöneticilerini ve servet sahiplerini azap ile yakalayıverdiğimiz zaman onlar hemen feryadı basıp özür dileyeceklerdir. Onlara bugün feryat etmeyin. Çünkü bizden yardım göremezsiniz denilecektir. Gerçekten benim ayetlerim size okunuyordu. Fakat siz topuklarınız üzerinde geri dönüyordunuz, değil mi? Buna, ayetlerime karşı büyüklük taslayarak, gece vakti de hezeyanlar sergiliyordunuz denilerek yalvarışları reddedilecektir. Onlar hala bu hak sözü, Kur'an'ı gereği gibi düşünmezler mi? Yoksa onlara geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi gelmiştir? Ya da kendi elçilerini, Hazreti Peygamber'in aslını ve ahlakını hiç tanımamışlar mı ki, şimdi onu inkar etmektedirler? Yahut onda bir delilik var iddiasında mı bulunuyorlar? Hayır. Peygamber onlara hak ile gelmiştir. Ve onların çoğu hakkı kerih, çirkin ve rahatsız edici görmektedir. Eğer hak, onların heva, istek ve tutkularına uyacak olsaydı, hiç tartışmasız gökler, yer ve bunların içinde olan herkes ve her şey bozulmaya uğrayıverecekti. Hayır, biz onlara kendi şan ve şeref zikirlerini getirmiş bulunuyoruz. Fakat onlar kendi zikirlerinden yüz çevirmektedir. Ey Nebim! Yoksa sen onlardan davetine ve hizmetine karşılık bir ücret, bir haraç mı istiyorsun? Halbuki Rabbinin mükafat vergisi daha hayırlıdır. O, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Aslında sen onları dosdoğru olan bir yola çağırıp durmaktasın. Ancak ahirete inanmayanlar gerçekten hak yoldan sapanlardır. Biz eğer onlara merhamet eder ve onlara dokunan zararı gideriverirsek, yine dönüp eski taşkınlıkları içinde şaşkınca dolaşmalarını sürdüreceklerdir. Andolsun biz onları küfür ve kötülükten dönsünler diye azapla yakalayıverdik. Fakat yine de Rablerine boyun eğmediler, eğmeyeceklerdir. Ve yalvarıp yakarıp yola gelmemişlerdir. Sonunda üzerlerine azabı şiddetli olan bir kapı açtığımızda, onlar bunun içinde şaşkına dönüp umutlarını kaybetmiş vaziyette helak edileceklerdir. O, Allah sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri, düşünme ve değerlendirme yetileri inşa edendir. Ne kadar az şükür yapmaktasınız. O, sizi yeryüzünde yaratıp türetendir ve hepiniz yalnızca O'na döndürülüp toplanacaksınız. O, Allah, hayat veren ve öldürendir. Gece ile gündüzün aykırılığı veya ard arda gelişi de O'nun düzenidir. Yine de aklınızı kullanmayacak mısınız? Hayır. Onlar geçmişteki cahil ve gafil kavimlerin söylediklerinin benzerini söylemekte. Öldüğümüz, bir toprak ve bir kemik yığını olduğumuz zaman, gerçekten biz yeniden mi diriltilecekmişiz diye alay edilmektedir. Andolsun bu tür tehditler bize ve bizden önceki atalarımıza da yapılmıştı. Ama bu, geçmişlerin uydurma masallarından başka bir şey değildir şeklinde inkara yönelmektedir. De ki, eğer biliyorsanız söyleyin. Yeryüzü ve onun içinde olanlar kimindir? Allah'ındır diyecekler. De ki, yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz? De ki, 7 göğün Rabbi ve büyük arşın Rabbi kimdir? Onlar, bunların hepsi Allah'ındır diyecekler. De ki, yine de Allah'tan korkup, küfür ve kötülükten sakınıp çekinmeyecek misiniz?
De ki, eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin melekutu, mülk ve yönetimi kimin elindedir? Ki o koruyup kolluyorken kendisi korunmaya ihtiyaç duymayan kimdir? Onlar kesinlikle Allah'tır diyecekler. De ki, öyleyse nasıl oluyor da böyle büyülenmiş gibi haktan ve hayırdan yüz çevirmektesiniz? Gerçek şu ki, biz onlara hakkı getirdik. Ancak onlar gerçekten yalancı ve sorumluluktan kaçıcı kimselerdir. Allah hiçbir çocuk edinmemiştir ve onunla birlikte hiçbir ilah yoktur. Eğer olsaydı her bir ilah elbette kendi yarattığını alıp götürüverirdi ve ilahlar birbirlerine karşı üstünlük sağlamaya kalkışırdı ve alemler fesada uğrardı. Allah onların nitelendire geldiklerinden yücedir. O Allah gaybı, görünmeyen alemi ve müşahede edilebileni eksiksiz olarak bilendir. Onların ortak koştuklarından ve yakışıksız sıfatlardan beridir, münezzehtir. De ki, Rabbim, eğer onlara vaad olunan azabı mutlaka bana göstereceksen, Rabbim, bu durumda beni zulmeden kavmin içinde bırakma diye dua edince, Allah, gerçek şu ki biz onları tehdit ettiğimiz şeyi şüphesiz sana gösterme gücüne sahibiz. Zalimleri ve hainleri zelil, mücahit müminleri ise aziz edip sadıkları sevindireceğiz. Şimdilik sen kötülüğü en güzel olanla uzaklaştır. Saldırgan inkarcıların ve marazlı münafıkların acı ve alçaltıcı akıbetlerini seyret. Biz onların nitelendire geldiklerini en iyi bileniz. Ve de ki, Rabbim, şeytanların ve şaşırtıcı şarlatanların kışkırtmalarından sana sığınıp beni korumanı dilerim. Ve onların, şeytanlaşmış insanların benim yanında bulunmalarından da sana sığınırım Rabbim. Sonunda onlardan birine ölüm geldiği zaman yalvarıp der ki, Rabbim, ne olur beni hayata geri çevirin. Ki terk edip yapmadığım, geride bıraktığım dünyada salih amellerde bulunayım. Asla, gerçekten bu sadece samimiyetsiz bir sözdür. Ki bunu da kendisi dara düşünce söylemektedir. Onların önlerinde diriltilip kaldırılacakları güne kadar bir engel, berzah vardır. Böylece sura üfürüldüğü zaman artık o gün aralarında soylar ve nesep, akrabalık bağları kalmayacaktır. Ve birbirlerinin durumlarını soruşturamayacaklardır. Ahirette her kimin ibadet ve hasenat tartıları ağır gelirse, işte onlar ebedi kurtuluşa ve cennet yurduna ulaşacaklardır. Kimin de tartıları hafif gelirse, kendilerini hüsrana düşürenler ve ebedi kalacakları cehenneme sürüklenenler işte bunlardır. Cehennemin korkunç alevleri, ateş, onların yüzlerini yalayarak yakacak da, onun içinde onlar etleri sıyrılmış olarak sırıtan dişleriyle kalacak ve çaresiz kurtuluş için yalvarmaya başlayacaklardır. Onlara, ayetlerim size okunuyorken, İslam'a ve Kur'an'a davet olunurken, bunları ciddiye almayıp, yalanlayanlar sizler değil miydiniz diye sorulacaktır. Onlar da, Rabbimiz, şirk ve şekavetimiz bize galip gelerek alt etti. Küfür ve kötülüğe sevk etti. Biz böylece haktan sapan bir kavim olup gittik, itirafında bulunacaklardır. Rabbimiz, bizi ateşin içinden çıkar ve bir kere daha imtihan için dünyaya yolla. Eğer yine inkara ve isyana dönersek, artık gerçekten zalim kimseler oluruz. Ki o zaman istediğin azabı yap diye bağırışacaklardır. Cenab-ı Hak bunlara, onun içine, cehenneme sinin ve alçalmış olarak susu verin
ve benimle söyleşmeyin diye buyurup azarlayacaktır. Çünkü gerçekten benim kullarımdan bir fırka, hizip, parti veya ekip Rabbimiz. Biz sana, Resulullah'a ve Kur'an ahkamına iman ettik. Ve İslam yolunda hak hakim olsun diye gayret göstermekteyiz Allah'ım. Sen artık bizi bağışla, başarıya ulaştır. Ve bize merhamet buyur. Zira sen merhamet edenlerin en hayırlısısın deyip yalvarırlardı. Sizi de hakka ve hayra çağırırlardı. Ama siz onları alay konusu edinmiştiniz. Hakka ve hayra çağıran müminleri terk edip, küçümseyip, zalimlerin ve hain kesimlerin peşine gitmiştiniz. Öyle ki, düşüncesiz ve dengesiz tarafgirliğiniz, size benim zikrimi, Kur'ani hüküm ve haberlerimi unutturmuştu ve siz onlara gülüp duruyordunuz diye hatırlatılacaktır. İşte bugün ben de gerçekten onların hakta sabit ve mücahit kullarımın sabretmelerinin karşılığını ebedi cennet ve saadet olarak verdim. Şüphesiz onlar kurtuluşa ve mutluluğa erenlerdir buyurulacaktır. Allah onlara buyuracak veya görevli melekle sorduracak. Yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız? Zevkinize dalıp cehennemi boylamanıza değdi mi? Onlar ise herhalde bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık. Tam bilmiyoruz. Sayanlara sor diyeceklerdir. Kendilerine denilecek ki, yalnızca az bir zaman kaldınız. Gerçekten bir bilseydiniz. Bizim sizi boş bir amaç uğruna halk edip dünyaya gönderdiğimizi ve gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğinizi mi zannetmiştiniz? Hak, melik olan Allah, böyle hikmetsiz ve gayesiz işlerden münezzehtir. Pek yücedir. Ondan başka ilah yoktur. Kerim olan arşın Rabbidir. Her kim Allah ile birlikte başka bir ilaha dua edip yalvarırsa, ben de Müslümanım, Allah'a inanmışım. Ama filan kişi ve kesimlerin gücünü ve kudretini de kabul etmek ve onların himayesine girmek lazım diyerek, bazı şahısları veya güç odaklarını tanrılaştırıp tapınırsa, ki bunu haklı gösterecek hiçbir bürhanı ve bahanesi geçerli değildir. O kimsenin hesabı sorgulanıp cezalandırılması ancak Rabbinin indindedir. Şurası muhakkak ki, gizli veya açık inkar edenler asla iflah olup başarıya erişemeyecektir. Ve ey Nebim, devamlı dua edip de ki, Rabbim, bizi bağışla ve merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Çünkü dua eden mahrum edilmeyecektir.